Welcome to the leading site news. Pinongve tongsekot pen press media korte atum aphan chopha pen labangso press meet along chetongdun aphrangsi press media korte atum aphan choro pajir-iklo. Kardom. Neli men Onsong Bey, BJP active member, Karbi Anglong. Lapen pu neli ar-e kedo, lapen Dillai BJP local committee a president, akehai Longchong Kro. Lapen pu neli arvi kedo Dillai BJP local committee a general secretary Probin Kumar Bey. Lapen pu dothulang Anong Kro, labang Dillai local committee BJP along Yuva Morcha a president. Lapu abangke nelitum la BJP local committee Dillai aro along a members atum sadelo, klembangphu atum sadelo. Lalo neli ahin pen si press meet mate press media athengno along kevang ke, lalo non kevangji Thangthang tarik 13 CM sir nanghumriji. Labangso nanghumri amei along Dillai havar arat aphan isi choningri kangtung. Lalo kedamtang ko-an CM, EM kono sitame la anang thang aning kehang pen Dillai arat aphan panonglor pen nangkehumri avepinlang. Lasi ilitum abang non abang ning aronglo, CM sir aphan chorolo, patuve ajo nanghanglo, so chetongdunlo, laso ateng pen CM sir abang pulo, Dillai pathu parong ro aklam along neli vang-ikpo, mei thepi dona. Labangso mei thepi along ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir tame alangli nangpinkhat ateng pen nelitum tame non organize bomlo, lapen Dillai arat atum aphan tame laso amei along nangchetongdunji aphan press media athengno pen pachini-iklo, lapen choningri-iklo. So amei mesen pen pachunun thekji aphan neli ahin pen Karbi dak Dillai ahavar arat atum aphan choningri parpiklo. Lapen a program abangke lalo Dillai kedamtang an tame son program kethe nangji pu abang ning ta matha un-e, sitame non mathasi. Laso BJP mass joining a program non nangkeleji Thangthang tarik 13 abangke padoponpo. Pen ilitum tame chesikpon, pini pen chesikpon pangchenglo. Lasi kadokave dak Yuva Morcha pen parent body, local committee atum an tame chedonlo lapen keklem chengpo, chesik chedangponbomlo. Lasi laso arni Dillai arat bangphu bangphi kethe keding atum an tame nangchetongdun aphansi neli ahin pen choningripon-iklo. Kardom.